Эдэр саас, эдэр саас, эдэр саас. Доҕостам Михаил Минато Майсан Тарасов диэн саха кылыҥа номно хас сыл ойнодубут Теңраатта. Хэтте сыл буолла ойнооппут. Нурулов Кеша емин мен чурчтан хотю. Туотай саха кылыҥа Саха кылыҥа 2012-тен ойнуум. Стан Саха Таймс команда, онтон уолаттар тэрилүүппүт уолаттар кытта. Здорово, мин атым Борислав Степанов диэн. КВН туһунан кэпсээн киирэ бардым диэн. Мин бэйэм это Хаҥалас улууттан дьыл. Хаҥалас тираты диэтэххэ оннуттан КВН-ҥа 2012-тэн эмиэттэн хас уон хеттаҕа 5 сыл буолбут. Хаамай эдэрбин буолабын. Дьэ онно аксакалбыт тылбэрилэр. Мин бэһис класстан оонньообутум. Быйыл оонньообутум уопсайа 19 сыл буолар. Саха КВН-ҥа кэлэн бараммын, иҥнэн бараммын сылдьабын. Улуустарын эттилэр, Уус Алдантан сылдьабын. Бэйэм үөрэхтээһин эйгэтигэр аҕыс сыл үлэлээбитим. Билигин чааһынайга үөрэх платформатын үлэлэтэбин. Онон бу Саха КВН-ҥа председатель быһыытынан үлэлиибин. Билигин социальнай уонна общественнай проекттары көҕүлээһинэн дьарыктанабын. Үргээх, үрдээх эргэх, общественный позитивный олохтоох дьон буолабыт. Михаил Улан Оробун Пешонин, бу главный артист товарищ буолабын, чугас товарищ буолабын. Үрдээх агари бахта тупик нарин кина. Олохоник подахпа, конечно, олохо более дөппүн. Отон кыргысы эпсәле Кинаға эдик тиммин. На ту интрига халырып Эбэһэт бу. Кыргызты кэпсээтэххинэ главный роль тугу отахпын, хэмэн доҕору отахпын уратыта, э утарыта йомонаты болобун. Мин былаана телевидение оробут олоробун. Анна аата хэмэн диэн. Кини былаана радиохабытан туох баай киһи сүрдээх киһиргэс, тугу эрэ наар хайгы биллэ көстө тугу эрэ ганиин аатыыр инньэ курдук. Антыгатар дырхатара дырхатаммат оннаттан туох курдук киинэ оллаан эти эти персонаж били бэйэтин маннык кыайа кыайа хатыырын оонньообутум диэххэ. 2006 сыллаахха Саха Республикатын ыччат дьылатын уонна дьиэ кэргэҥҥэ политикатын гранын сүүбүппүт биир мөлүйүөн соккубайдааҕы. Ону буллаҕына уопсайынан оҕону ыччаты үөрэтиигэ айыннарыыга үлэни-хамнаһы тэрийиэхтээх этибит. Онуоха ыччакка тиийэр мин санаабар инновационнай уонна билиҥҥи кэмҥэ хаҥа формат киинэ буолар диэн. Онон биһиги бу Саха КВН уонна Среда студия буоламмыт бу киинэни устан хаалаабыппыт. Уопсайа 2 жыл устубуппут, потому что досъемнар буолбуттара. Онтон дьэ бу монтажтааммыт, сценарийын баайаммыт, бэлэмнээммит билигин алтынньы 10 күнүгэр күөх экраҥҥа тахсаары олоробут. Арай биирдэ кыыска принц тиийэн кэлбит. «Эй, принцесса, давай пойдем в мой замок жить» диэн эппит. Ону кыыспыт «нет» диэбит. Сүрдээх халыҥ съемочнай группа үлэлээбитэ. Биһиэхэ бу производственная база быһыытынан Среда студиялар кытта үлэлээппит. Сүрдээх көхтөөх, интэриэһинэй уонна профессионал табаарыстар. Онуттан сүрүн актердары аахпатахха, этэргэ дылы техническэй өттүгэр балай даҕаны элбэх киһи кыттыыны ылар. Холура биһиги биир ый кэриҥэ улахан съемканы оҥорбуппут. Хаҥалас улууһугар Булгунньахтаахха онно отучча киһи үлэлээбитэ. Онон холура киинэни оҥорорго бастатан туран сценарийтан тутулуктаах хас актер баара, онуттан съемка буолар сириттэн бэлэмниир, тэрийэр дьонтон саҕалаан режиссерга, сценаристка, художникка, монтажерга тиийэ биллэн турар съемкаҕа миэһэн дьаһаллар. Онон 35 киһилээх уопсай биһиги холоронно хамаанданан үлэни оҥордубут. Онтон киинэ уһуллубутун кэннэ постпродакшеҥҥа биллэн турар онно эмиэ араас өрүттээх специалистар кыттыһаллар. Онон хэтте уонча киһи уопсай бу киинэҕэ ылсан үллэстилэр диэн этиэххэ наада. Миэхэ улаана бастакы киинэм билэн, артыыс быһыытынан ол иһин үрдээх ыарахан этим хата режиссербут Гаврил Манкаров үрдээх үчүгэйдик советтаан, үрдээх үчүгэйдик көмөлөһөн, арый ол бастакы уһуллааһын арый чэпчэкитик ааспыта диэн диэх барабын. Барытыр гына буолуо. Онно арый чэпчэки онон Манкарга улахан махтал. Онтон ыарахана диэн киһи камераттан биһи в основном киинэҕэ артыыс буолахпыт буолар артыыс үөрэхпитин хо биһи сыанаан үөрэтибит онно это баайын курдук устар диэбит онно бастаан уһуларга иһин бир ыарахан это онтон арый чэпчэки буолбут. Онуттан ыарахана диэн били тыаҕа сылдьыбыт дии. Тыаҕа сылдьыбыт ол иһин биир. Биир кынаттан биһи тыа оҕолоро эмиэ бэйэбитин үчүгэй буолар. Айылҕа сылдьыбыт, сиик, сииктээх буолар, биир наар кирдээх элбэх иннибитинэн. Сииктээх иннинэн хааллына. Оттон наһаа мин тугум буолла тэллэҕим Ол иһин миэхэ ыарахан буолду. Барыта үчүгэй байат. Тыаҕа тахсыбыппыт полевой туохтарга сменаларга онно улаатан эмиэ Эрхаттар бааллар этэ, чээн этэ, Онно элбэх этэ тэһин баар этэ, холоор киһи иһин биир айылҕаҕа утуйар, да биир икки үс күн үчүгэй аһаа, манныгы онньу гүлүк кырдык хырпыппыт, онтон уже хайдар уһаан киирэн барбыта. Дьара үтүө киэһэнэн күндү Дьокуускай куорат олохтоохторо уонна Сахабыт сирин олохтоохторо бу биһиги бүгүн экспедиция киинэтин уста сылдьабыт. Бу прямой эфир. Бу маннык курдук палаточнай городоктаах олороллор дьоннорбут. Романтика бөҕөтө. Бу күөл кытытар онно Кеша Хубуев, Дмитрий Михайловтыын балыктыы сылдьаллар. Бу Айсен Тарасов, Кеша Новгородов, Аина Фомина, Степа Константинов буоланнар бу. Уже дьон бile киттиин киирэн барда, дьон аччыктаан киирэн барда. Ким эрэ дэллэҕэ буолуо Ким эрэ дэллэҕэ Барты сит буолаҕым сылдьар ини. Дата, кырдык рюкзагын алсыбыт мен яһнах байбын. А? Яһнах бай. Арыстаабыт давай. А? Мени сыарыха. Ылагын да. Аня, аня, аня. Оннук топтар бааллар да оннуттан арый тымныйан киирэн барбыта. Холобур, ыарахан түгэннэр онно бааллар да онно били ардах түһэ турар, таһырдьа тубус тымныы, онно тубус тымныы үрэх устаатар, онно улааны киирэн бит ньамайданыктаахпыт. Ол онно хаамый билин ханаадах билин даан хардыра хайым тоҥуу ханаадах. Ол дьиҥэ хин нормальный кэнтэ погода е. Погода еще байкын этэһэ, оны кэпсэм би. Погода еще байкын этэ, Ону маннык тымныы шланганан тохпаат ыстарбыппыт. Үрэх уутун ылбыт. Үрэх уутун тыбыс тымныы. Үрэх уутун тыбыс тымныы буолла. Тыа ортото, онно күн иһин тыппап буол. Ныр тымныы, онон булана инчэйхэн адайым буолла, но ол үрэх уутуттан барытын ыстарбыттар бастаан гына гына гына. Ону биһи тоҥотон кииппит, ону онтон олох бары нимнэдээн баҕата ол кыдьык ол эбит. Холуура ардах түһэтэр дии якобы ардах түһэтэр помпаттан түһэ тураллар кыдьыкты тымныы да диэн кыдьыкты тымныы биир футболката уже чэм маһдьан били ардахтаах ол уже август бүтүтэ инне Күөрэн иһэн көрөттөҕүн уонна тукуньан бараммын ууга киирэбин. Уонна маннык тэпсэ сылдьан бастаан аан киирэгин биир хайыым ба чуу диэн эрээри көрдөрө хатааппын кадрган хайа орулба киирэммин дьону психты хаты сылдьабын аны ол кыыһым кэллэ кыыһым кэллэ кыыһым кэлэн баран үһүрэн кэлэн Тохтоотун, тохтоомон күллэ короче. Ону күлбүтүгэр бile хайааттара Заново. Заново. Уопсай бюджетын ааҕан көрдөххө икки аҥаар миллион курдук буолар. Хөрүннээн буллаҕына холура техническэй ирдэбилгэ сөп түбэһэр гына профессионаллары кытта үлэлииргэ биллэн турар төлөбүрдээх. Онон холураттан бэйэҕит күөх экраҥҥа кэллэххин оннук чувствуйдуоххут, көрүөххүт. Онуттан хака киинэтигэр хөрүннээн холура ити бюджет сөп түбэһэр. Тыаҕа дьыл палааккаларга олоротум онлайн биирдэ тохтон эрэ уһуктуутун көрөс туох эрэ туох эрэ туох эрэ тыастан уһуктуутун онон уһуктан кэллим ара уһуктан кэлиппэр туох тыыр гитара тыыр хасыарда хасыарда намасан туох гитара тыыр ону маннык аллараата күөл баар кыраки өтүкөлүччэ онно тахын Моисей Моисей Кобяков аус соҕотоҕун ол кырдык маннык туман иин түспүтэ сиик таххам ону тугул ыытара эркин эритэн туман көппүтүн аус соҕотоҕун халлааны көрө көрө ону көрө Холу еще баҕартын ити маннык сиик турар ким Романтик була Моисеев. Иэйиитин ата туох иһин били үс сыл ааспыта иһин биллэр холобур иһин киһи били токуйдур эй дүлүгэр бытаан оҕуста так була кырдьыкты Ота билигин билигин ханан кэллэххинэ ол съемканы ханан кэллэххинэ киһи маннык ахтыгына ханыыр, еще байкеннere ханыыр. Тон еще это, вот знаете, экспедиция съемка олох мин олохпор один из самых ярких событий в моей жизни болар. Еще байтик туох диэн өйдөбүт түгэним диэн для групп конкретно группанан эн тохтарахсыйын буолбатаҕа. Ол иһин актердарга тиийэ Художник. художниктарга тиийэ Петя С. хайыы дьэ билим оннук отстаһа дьэн дежурстволыыр этибит даже. Ким эрэ уу тоҕор, ким эрэ ас астыыр, хас эрэ буоланнар ас астыыллар, кинилэр иһит суйаллар, конечно, наар иһитимин суйар этим. Биир кутурук, биир хоҥоҕо хахала Республика Киинэҕэ буллаҕына бу холура уолаттар этэллэрин курдук аҥардастыы күлүү, үөрүү, там доҕордоһуу эрэ түгэннэрэ буолбатах. Үрдээх дьиҥинэ ылан көрдөххө киһи киһини долгутар, кыратык ыксатар, кыратык туох эрэ санааҕа тиэрдэр сюжеттаах, биир өттүнэн эмиэ мүччүргэннээх ырыалардаах, биир өттүнэн бу биһиги ыччаппыт сомоҕолуу буолуохтаах диэн биир тыыҥҥа киирэммит, холобура бу кинилэр экспедиция иннигэр олох атын дьоннор, онтон экспедиция буола турар кэмигэр персонажтар уларыйаллар, оннооҕор буллаҕына холобура бэйэ-бэйэлэрин атыннык көрөр буолаллар. Онон холобура киинэ бүтэһигэр хайдах буоларын дьэ бэйэҕит кэлэҥҥит сыаналаарыҥ. Онно буллаҕына өссө биир скрытай миссиялаахпыт. Ол миссияны буллаҕына арыйахпытын баҕарбаппыт ыччат ортотугар буллаҕына холобура бастакы суортаах, иккис суортаах диэн студеннары араарар туох баар. Тон наһаа даҕаны тон оннук олоҕуруу баар, ол онно хуох оҥорор сылтан уонна холура киһи үөрэҕиттэн уонна бу билиҥҥи статуһуттан тутулуктаах диэн буолбакка, кини бэйэтин олоххо баҕатынан, үөрэххэ дьулуурунан, бэйэтин киһи хаачыстыбатынан быдан олоххо бэлэмнээҕэ, ол баһыйар буолуохтаах, ол быдан сыаналанар буолуохтаах диэн биһиги киинэ нөҥүө этэ сатыыбыт. Киһи төһөнөн бу үөрүйэх, олоҕу таптыыр уонна бэйэтэ албастардаах хатабыллаах киһи олоххо успешнай буолар диэн. Ол түгэҥҥэ биһиги болҕомто уурабыт уонна оннук миссияны биһиги норуокка бар дьоҥҥо тиэрдээтибит. Кэллигит оҕолор. Эдэр саас, эдэр саас, эдэр саас.